Kikeret ni Tutoy también. Hola! Kakain na po si Gail. Yan. Gail, magalaw. El comida también se ve. Taas mo na natin. Ayan. Yan. Hey, Gail, espera. Hindi naman gusto mo sunod eh. Caligel, ¿quieres? Dito ka, Andrea. Ayan. Yan, kakain na si Gail po. Hindi. Yan. Nga agad oh. Mama, isusubo. Wala pa, hindi pa malapit. Nakakita pa lang niya eh. Nga na. Aura, din, sabi ko, Mer. Oh, kapag hindi, Oh, ayan oh. Oh. Pwede naman. Galing niya. Takaw ka rin eh. Ay, hindi daw. Hindi siya masakaw. Ay, nakikimo ni Tutoy. Tutoy, no. Ako na nagkapakain ako kay Lola, dinadahan-dahan ko lang. Kasi baka mamaya, mapuno na. Tigas Ito. Kaya mo pag ginawin. Iyo, ke. Iyo. Moving Iyo, ke.